Tyhini, ndiyimbongi. Ewe, ndiyimboni engxingxizisayo ngesigama ingabadleli endlokothi kuba ifuna ukuphilisa. Ndiyibonise kude ndenza imigudu ndizama ukulumkisa. Ndiyisisanxwe sesandi esimamelekayo kwabantliziyo zifuna ukuphiliswa. Andiyigqumi ndingayibhentsisanga, ndidlwengula umxhelo kwabandlebe zithanda iindaba, ndibe ndityala ichiza lesobe. Ndiliyeza likacacisa ndiyahlambulukisa, kwabo bantliziyo zilikhuni izawuba ngathi ndithetha imfeketho bandiphikise. Andiyiqumi ndingayinyebelezisanga inyaniso, ndiveza umsantsa ububhedengu ndibutshabalalise. Ndibulala amaphango kwabazisa uzitshonileyo zinxanela ulwazi ndizama ukubahluthisa. Ndiyinzobi ndityibeka isigama ephepheni kuvela umfanekiso ngqondweni kubantu bomgquba. Ndiyinjoli yakwantu ndiwoba kwenele nalo ulindwendwe apha ekhaya. Ndiyinxobisi nditsho nganobuncwane amazwi ndibe ndiphaka ukutya kwendlebe kubamameli bengase ndingayeki ngoba ndithetha okwakhayo. Andibhibhidli mazinyo ndimfimfitha amakhambi kusasa uvuka uzofuna inkamela yombongo. Tyhini, ndiyimbongi. Inene eso sesona ndinomdla kuso isakhono. Ewe.